Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Билакиев Исламан ялхолгӀа бехктакхаман гӀуллакх, 15 шо долчу Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀентан лаххара дарж, вагнеровхой Ахмате дехьабовлар. Цунах а, и доцчух а лаьцна хезар ду шуна Маршо радион 36-гӀачу подкастехь. Нохчийчуьра коьртачу хаамех шуна дуьйцур ду ас, Эрсно Казбека. Маршалла ду шуьга. ГӀалгӀайчуьра блогерна, Украинехьа тӀемаш бечу Шайх Мансуран цӀарахчу батальонан хиллачу пресс-секретарна Билакиев Исламан дуьхьал ялхолгӀа бехктакхаман гӀуллакх диллина Оьрсийчохь. ХӀинца терроризм бакъъярна бехке во иза. Ша Билакиев дозанал арахьа вехаш ву. Официалехь блогерна дуьхьал керла гӀуллакх долорах дуьйцуш дацара. ГӀалгӀайчуьра ницкъаллин структурашна герга йолчу хьастачу Кавказ.Реалии редакцина информаци харц ца йира я бакъ ду ца элира. Талламхойн сагатделча дагавогӀу иза, элира сайтаца къамел динчо. «Осторожно, новости» телеграм-каналан хаамашца, Билакиевна дуьхьал айдина керла гӀуллакх доьзна ду шен телеграм-каналехь 2023-чу шеран зазадоккху баттахь ГӀалгӀайчохь полицина хиллачу тасадаларшкахь дакъа лаьцна хилларг тӀаьхьо гранати тӀехь иккхина карийча, Билакиевс иза шахӀид ву аларца. Хетарехь, вуьйцург ву 25 шо долу Катоев Мовсар. Оханан баттахь цуьнан дакъа карийра Аки-Юьртахь дӀатесачу цӀа чохь. Цхьайолчу версица, цуьнан четахь граната иккхинера. ШолгӀа версица, жима стаг лаьцначу ницкъахоша эккхийтинера и граната, амма и хаамаш тӀечӀагӀбина бац. Шен телеграм-каналехь Билакиевс билггал аьлла хиллера и шахӀид ву. Кавказ.Реалии сайтана еллачу комментарехь блогеро дӀахьедира, бехкзуламан гӀуллакх шена дуьхьал даккхарна цец ца ваьлла ша. Шена тӀаьхьабовлар доьзна цо ша лелочу гӀуллакхца. Царна, Оьрсийчоьнан талламхошна, массанхьа нацисташ, сирла цӀенна цхьа маьӀ йолу дийнат, террорхой а дуьхьал туьйсу. Иштта массарна а дуьхьал тӀаьхье-хьалхе гӀуллакхаш доху цара. ХӀаъ, царна массарна а хууш ду со Оьрсийчохь воций. Делахь шайн куьйгаллин хьалха цхьа чот ян езаш ма буй уьш. Сан информацин балхо эргӀад оьхуьйту уьш уггар чӀогӀа. Оцу гурашкахь ас дуьйцу церан зуламех, ахчанашца лелочу хьарамлонех, гучуйоккху церан шалхалла а, шина кепара йолу стандарташ а, дӀахьедира Билакиевс. ЦӀеххьана шен карьерехь лакхавала дийзира 15 шо долчу Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀантана Кадыров Адамана даханчу кӀирнахь. Лахьан беттан 4-гӀачохь меттигерчу хьаькамаша хаам бира, кхиазхо шен дена Кадыров Рамзанан кхерамзалла латточу декъана куьйгалле хӀоттийна аьлла. ТӀаьхьарчу хенахь регионан урхалхочун кӀант хьехира Соьлжа-ГӀаларчу СИЗО-хь Къуръан дагийна аьлла лаьцна латточу Журавель Никитина еттарх дуьйцучу хаамашкахь. Къоначу адаман зеделларг, и кечваран тӀегӀа йогӀуш юй цо ницкъаллин структурехь дӀалаьцначу лакхарчу даржаца, хууш дац. Делахь а, Нохчийчоьнан куьйгалхочун гоно кеп-кепарчу дешнех пайда ийцира, цуьнан хӀотторах дуьйцуш. Республикера зорбанан министро Дудаев Ахьмада кхийтира, Адаман хьакъ ву оцу дарже хӀотто, хӀунда аьлча дин лардан кийча хилар цо дӀагайтина дела. Оьрсийчоьнан парламентан депутато Делимханов Адама и хӀоттор шеко йоцуш низамехь хила ма-деззара ду элира. Меттигерчу Ӏедалхойн сацамах лаьцна редакцина леррина шена хетачу кепара элира Къилбаседа Кавказан эксперто Квахадзе Алекос. Что касается продвижения 15 шо долчу Кадыровн Адамна лаккхара меттигаш кхийдорах лаьцна аьлча, кхузахь хила тарло Кадыров тӀейогӀучу хенахь шегара даржан мукъ дӀабала стаг лоьхуш хилар. Цуьнга дӀакховдо леринчу дарже вахийта хьийзаш ву иза. Къона Адам мехкан куьйгалла дӀа Ӏамо гӀертар санна хӀума ду иза. Муххале а, Нохчийчохь урхалла дечу гӀуллакхехь ницкъаллин ресурсо доккха дакъа дӀалоцуш хилар тидаме эцаш. Силовой компонент и силовые структуры играют огромную роль. ТӀаьхьарчу заманчохь Нохчийчуьра пачхьалкхан медиаресурсаша гойту 15 шо долу Кадыров кхиаме ницкъ волуш санна. ГӀадужу баттахь бехира, меттигерчу цхьана батальонан командир цо хӀоттийна. Иштта царна казармаш, спортзалаш цо тойина бохура. Мангал баттахь Кадыров Адаман тобано тактикехь герз кхуьйсуш хӀоттийначу чемпионатехь толам баьккхина бохура тоьллачу ницкъаллин дакъошкара эскархошна юкъахь. Кхин а хьалха республикан урхалхочо видео яржийра. Цу тӀехь цуьнан кхо кӀант шайлахь Адам а волуш окопи чуьра герзаш детташ бара. Хетарехь, Украинан дӀалаьцначу дозанаш тӀехь. ЧӀагӀдора, цара билггал боьлхучу тӀемашкахь дакъа лаьцна бохуш. Делахь оппозицин Нийсо телеграм-канало и кадрш хӀиттина ду элира, цхьацца лач тоьшаллаш тохула. Иштта даханчу кӀирнахь Кадыров Адамна масех Къилбаседа Кавказ-мехкийн официалан совгӀаташ деллера. Лахьан беттан 6-гӀачохь Кхарачой-Чергазийчоьнан пачхьалкхан умматана хьалха гӀуллакхаш дарна хьалхарчу бараман орден елира. И совгӀат цунна дӀакховдийра республикан муфтис Бердиев ИсмаӀила. Цул ши кӀира хьалха Кадыров жимах волчун Кхарачой-Чергазийчоьнна динчу гӀуллакхашна аьлла Мехкан Лакхара орден елира. ШолгӀа мехалле ГӀезалойчоьнна Дуслик орден елира къаьмнашна, динашна юкъара машар, барт чӀагӀбеш дакъалацарна. ГӀезалойчоьнан куьйгалхочо Минниханов Рустама ша веанера Нохчийчу гӀадужу-беттан 24-чохь 15 шо долчу адамна и совгӀат дохьуш. Лахьан-беттан 7-чохь ГӀебарта-Балкхаройчоьнна гӀуллакхаш дарна аьлла регионан лакхара совгӀат дира Нохчийчоьнан урхалхочун воӀана Кадыров Адамна. Оцу мехкан куьйгалхочо Коков Казбека дӀакховдийра совгӀат. Регионан лакхара орденан пхоьалгӀа совгӀат ду Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀантана Къуръан дагийна аьлла Соьлжа-ГӀаларчу СИЗО лаьцна латточу Журавель Никитина еттачу видео яьржинчул тӀаьхьа деллачех. Хьалхо «Вёрстка» сайто хаам бира ГӀебарта-Балкхаройчоьнан, Адыгейн Ӏедалхой реза ца хиларх Кадыровна къоман совгӀаташ дан. Оцу кепара дехар кхаьчнера цаьрга журналистийн хаамашца Кадыров Рамзанан администрацин векалшкара. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана видео хӀоттийна, Ахмат леринчу декъах схьакхаьчна ЧВК «Вагнерна» хилла йолахой тӀамна кечбеш. ГӀадужу-бутт бухуш хьаькамо хаам бира спецназах схьакхетарх 170 йолахо. РогӀера тоба ю, элира цо. Верриг маса стаг дехьаваьлла Ахмате Кадыровс билгал ца даьккхира. Цо яржийначу видео тӀехь Ӏамош ду дӀахьуш евзаш йоцчу хьанаш йолчу меттигехь. Уьш кечбеш бу Украинан дуьхьал тӀом бан. ЧВК «Вагнер» дӀа схьайохийра цуьнан куьйгалхо, бизнесхо Пригожин Евгений бунт гӀатто гӀоьртинчул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа Оьрсийчоьнан Ӏедалхоша дӀахьедира кема а дохуш и валарх. Пригожинан, Кадыров Рамзанан юкъаметтигаш масийттаза хийцалора. Масала, бунт гӀатто хьовзор ямартло ю, элира Нохчийчоьнан куьйгалхочо. Цул хьалха герз тоьаш дац аьлча, цуьнан латкъамаш емал бира Кадыровс. Пригожинан тӀеман министраллица конфликт ихча, Кадыровс массарна а хезаш, гӀо даьккхинера Пригожинехьа. Бунт хиллачул тӀаьхьа цхьамогӀа хаамийн гӀирсаша яздора, вагнеровхой хуьйцуш бу кадыровхошца бохуш. Жигара уьш Ахмат спецназан юкъайийзорах тхан подкастана леррина дийцира украинхойн политолого Савва Михаила. Почему бывших вагнеровцев Вагнерхой хилларш жигара Ахмат спецназан тобане стенна ийзош бу? Церан интересаш цхьаьнакхетта. Цхьана агӀор Кадыров Рамзанан интерес ю. Дикка аренца тӀом бан Ӏемина нах кхочу цунна. Вукху агӀор тамашийна хетахь а, федералан центран оьшург ду кхузахь. Уьш кхеташ бу Кадыров шайн кхераме хиларх. Нохчий герзах хӀоьттина тобанаш миччу хенахь а федералан центран дуьхьал йийла тарло. И хилахь нохчийн тобанашкахь нах хила беза Кадыровн агӀо тӀом бан кийча боцуш. Воевать на стороне Кадырова. Цуьнца цхьаьна Оьрсийчоьнан къилбехь толлуш ду тутмакхаш хиллачу вагнеровхоша лелийначу керлачу зуламех гӀуллакхаш. Волгоградехь таӀзар дина талораш лелорна Соколов Александрна. Чохь даккха 4 шо хан тухуш. Хьалхо президенто Путина гечдинера цунна Украинан дуьхьал тӀом барна. Иштта Волгоградехь вийна ЧВК «Вагнеран» хилла йолахо Панахалиев Гамид. Наркотикаш лелорна хан токхуш вара иза, Украинан дуьхьал тӀом бан вахе цунна вербовка ечу хенахь. Контрактан хан чекхъяьллачул тӀаьхьа цӀа веара иза. ГӀадужу-беттан 28-чохь Панахалиевна тӀелеттачу наха урс тоьхна вийра иза. Дийцарехь, оцу зуламна бехке бо цуьнца цхьаьна тӀам тӀехь хилла накъостий. Панахалиевн гергарчара дӀахьединера вуьйр ву бохуш цунна кхерамаш тийсар. ТӀечӀагӀбаршца хаамашца, тӀелетта берриш Вагнеран хилла йолахой бу. Нохчийчоьнан ницкъахоша рейд дӀаяьхьна Дагестанан дозанна гергахь йолчу Гуьмсан кӀоштара Къеди-Юртахь. Официалехь информаци тӀечӀагӀъечу хаамашца лаьцна меттигера иттаннашкахь бахархой. Оцу эвлахь яьккхинчу видео тӀехь гӀагӀ диллина техника ю гуш. Мича бахьанашца рейд йина билггал хууш дац. Чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин республикехула йолчу урхалло информацех лаьцна йина комментари яц. Оппозицин «Ӏадат» телеграм-канало чӀагӀдо, лахьан-беттан 8-чу буса Къеди-Юьртахь 60 гергга стаг лаьцна бохуш. ЦӀераш йоху цара масех вахархочун. Лаьцначех цхьа дакъа Нохчийчоьнан урхалхочун резиденци дӀадигина боху. Дукхахберш Соьлжа-ГӀалара СОБР-ан дозанна тӀе бигина. Оцу хаамийн тоьшаллаш дац кхечу хьашташкара. Рейд зачисткаш яра боху «Ӏадато». Палестинехь гӀо дехна аьлла лаьцнарш бу царалахь, чӀагӀдо жигархоша. Нохчийчоьнан урхалхочо, я республикера бакъоларъяран органаша, я меттигера хаамийн гӀирсаша яздеш дац Къеди-Юьртахь хиллачу рейдах. Юьртара лаьтташ бигинчу нахах хаам бира иштта «Кавказский узел» ресурсо. Уьш тӀетевжира «Ӏадат» телеграм-каналан хаамашна, церан цӀе а ца йоккхуш. Москван Къилбан Бутово кӀоштара бахархой дуьхьал бевлла Нохчийчоьнан куьйгалхочун ден Кадыров Ахьмадан цӀа тиллинчу урамехь маьждиг дайта. Меттигера бахархой кхоьру, царна хетарехь, Къилбутовехь маьждиг дахьа машенийн рагӀанаш лаьттар ю цигахь бохуш, яздо «Осторожно, Москва» телеграм-канало. Иштта жигархоша сагатдо маьждиг метрон уллорчу паркехь дарна, бахархойн садоӀу меттиг тӀех дӀайолу аьлла хета царна. Жигархоша арз дира Москван гӀалин архитектурин, гӀишлоран комитете, префектуре. Дахкийтинчу жоьпашна тӀехь гӀалин Ӏедалхоша чӀагӀдо, Къилбутовехь маьждиг дан план хӀинца яц шайн бохуш. Кадыровн урамехь маьждиг дарх къаьсттина цхьалха даьлла хӀума а дац. Оцу кепара проектан документаци Ӏедалхошка хӀинца я кхаьчна а яц. Хьалхо Кадыров Рамзана дӀахьедира, керла маьждиг дайта Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира пурба делла аьлла. БӀаьста Москвара бахархой митинге бевлира, гӀалин йистера безачу Ӏоман уллохь маьждиг дайта шаьш дуьхьал хиларх дӀахоуьйтуш. Царна жоп лучу Кадырова элира, протестхой тӀам тӀе хьовсабе аьлла. ХӀетахь петицин куьйгаш яздира иттаннашкахь эзар стага. ТӀаьхьара Ӏедалхоша маьждиг дан кхин меттиг белира. Ӏаламат дика бу, элира Кадыров Рамзана и сацам. Иштта хаамаш бара Нохчийчоьнан даханчу кӀирнахь. ХӀоттае йоккха подкастан лайк, язъе комментарий, цо гӀо дийр ду ладугӀуш алсам богӀуш. Шуьца вара Эрсно Казбек. Юха кӀирнахь хезар ду вай. Ӏадика йойла шу, марша Ӏойла.